Ay. Tamok na dan, Idol. Okay. Idol John, please come in. Inartisiparan ni Philippine Red Cross o Youth Ilocos Norte Chapter, the Mental Health and Psychosocial Support Training 2025. Dahil iti inisyatibo, iti provincial government, babay na ti Mental Health Center na Speak Up I'm Here, ken iti Sirib Express. Gaganda ito yung aktibidad ang maiburay, ken mapatid ka rin ti kinaimportansya ti mental health, bueno kinasalun at ti panunod. Na-disenyo dito yung programa, tapos na mas isa na di stigma, kenti at ada pa nakaipakaam mo, dagiti na papateg at pakasaritaan, nang nangro na ti pa nakagutigot, dagiti at tutubo, ado mawat titulong no ada dagiti paspasarenda a problema. Naisayang kat iti umuna nga aldaw ti training, iti diskusyon na ti module, panangipakita da, kadagiti, muna panangipakita, dagiti partisipante ti talento da nga agkanta. Sinaruno da ito iti fellowship session, kaniti si marunon nga aldaw, kati so na ti team building. Dito yung inainaganan na si Tinda, iti Red Cross Heartline Responders. Doon na iti heart, nga danti kay Batugan, helping, empowering, and assisting in recovery and trauma. Gapoy ti da ito ikat naruway asursuro, tinayadal kadagiti so amin nga imatendar. Ken nam na maenda, ababayan ka da ito programa ket malimitaran, dagiti insidente nang nangro na iti panakaimbolbar, dagiti agtutubo. Nagutigot pa iti so amin, no masideglaeng kadagiti posible makatulong, ken nagletpas ti aktibidad, iti may sa pagsasao, manipod ken ni Helen Keller, nga alone we can do so little, together we can do so much. Damag iti Philippine Red Cross, kagwa iti 99.5 asong lawag, Idol John Gistin, Tatak, or MN.